заманда са шегьерда са адетдин гада дуланмиш жезвай. Ам вичин таяр-туширилай, къуьни-къуншийрилай анжах са кардалди тафаватлу жезвай, амни адан амалдарвал тир. Гьар гьихьтин хьайитӀани четин дуьшуьшрикай ада вичин кьил хкуддай. Зи гада гъалиб жез, зи гада гъалиб жез, я вахим, зи гада, я викӀегь тир. Аферин, аферин. Аферин, зи хва, аферин. Глаза двери. Вав, зи гада алцурарна. Зун гъалиб хьана. Аламатар. Ам Аламат бег я, Аламат бег. И гададин аламатрикай инсанри садак кьвед, кьведак пуд кутан хъийиз хкетар ахъайзавай. Яваш-яваш гададиз инсанри Аламат бег лагьана цӀийи тӀварни гана. Хабарни ваъ, хабар и шегьердин пачагьдивай. Гила за вучин, гьикӀ ая, авай-авачир са руш кахьна, ина кьукьан, ана кьукьан, санай жагъизвач, ни чуьнуьхнатӀани чир хьанач. Алад халкьдиз хабар ая, низ зи руш жагъайтӀа, гьадаз рушни гуда, пачагьвални гуда. Зи пачагьдин квахьай руш хкайтӀа, гьадан пачагьдин руш ва пачагьвал гузва. Я зун гьай, заз инай са кар кесб авач. Фин зун пачагь рушан къекъвез, жагъайдакай пачагь жеда, жагъун тавур за дуьнья акъуда. Пачагь, вун сагърай, заз жагъурзава ви руш. Вун вуж я? Зун Аламат бег я. Аламат бег, на зун шадан хьи. Гила садак пул, тӀуьн, хъун ярар. Алад, чан хва. Аламат бег са шумуд юкъуз дере атӀуз, тепе атӀуз фена. Фена, эхир са дерин дагьардиз акъатна. Кьакьан рагарин кӀане са дар рекьел кьве итим дяве жезвай. Белки завай секинар жедатӀа. Им вуч меслят я? Им меслят, им дяве. Куьн стхаяр вучиз дяве жезва? Меслят хъсан затӀ я. Амуж гапур я. Им адетдин гапур туш, им сигьирдин гапур. Ам къарагъна акъудна къалурна бес я, аждагьа вуч мачалай ягъ жезва. Ам зи гапур я. Ам зи гапур я. Ам зи гапур я. Ам зи гапур. Им заз герек яракь я. Зун пачагьдин дуванбег я, за гиз гапур. Вавай гапур авачтӀа. За зи гафунал гаф эцигай, къамбур рекьиз къекъведай. На авачтӀа. Зун гьакӀ ятӀа. Квез къалур жез кӀанзавани? Ам чи гапур я, вахце. За куь гьакӀ дуван атӀузва. За хьел хъанда, ни хьел хкатӀа, за гапур гьада жеда. Стха, чал цурарна я, ша гахчу гапур. Ша. Акъваз, зи гуьгъуьниз къвемир. За исятда гапур къарагъ кьуна куь кьванни рекьида. Акъудмир, акъудмир. Чухъ фида. Хлап кӀвалери. Пуд йикъан рекьиз фейила, и гададал мад кьве кас дуьшуьш хьана. Абур сад-садал аруш хьана, руквада катаз жезвай. Я Шекер, я Шекер, итимар! Аялар хьиз руквад къарагъдай туш, фад къарагъ! Амуж куьлег я. Им сигьирдин куьлег я. Аждагьанди и куьлегдал пачагьдин къаладин варар ахъайна, гьана са гуьзел руш чуьнуьхна вичин къаладиз тухвана. Зун пачагьдин дуванбег я, за гиз куьлег. Вавай куьлег на авачтӀа. За заз кӀани кьван кьиле-кьиле хазинаяр ахъайда, Ваз жуваз кӀамай кьван, за заз тӀвар къачудай. На вучда? За на кӀанда. Квез чуьнуьхунариз кӀанзавани? И куьлег заз герек жеда. Вахтсем, чи куьлег я. Заз за гапур къагъарай акъудна, куьн кьведни рекьида. Ваъ, герек туш, чун кӀвалериз хъфида. Хват кӀвале! Са тӀимил рекьиз фейила, ам зурба тамув агакьна. Аламатбега суьгьуьрдин гапур акъудна, гапурди кӀвен кутур-кутур тар наз хьиз кӀвачерик ярх хьана. Эхир гада аждагьандин къеледив агакьна. Къеледин варцел са еке дапӀар алай. Инсанди ни атайла, аждагьан вич къеледай экъечӀна. Им вуч хабар я, им вуч ванер я, заз инсанди ни къвезва? Я ада гвай зи суьгьуьрдин гапур хьи, адаз рекье жезвайди я. Ина катин. Ша, за ваз патахъ тахта. Пачагь, вун сагъ я, за хкана ви руш. Буба, зи руш. Сагърай, Аламатбег, гила ваз зи рушни хьана, пачагьвални хьана. Сагърай. Гьа икӀ Аламатбекан пачагь хьана. Аламатбек пачагь хьайила, инсанар гзаф мублагьвиляй доланмиш хьана.